Pamiarsa, pemerintah mawali nglanturang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM level 1 kantos 4. Kewijakan inucap taler sepisanan nguwah makatah pawarah sane mungguh ring Instruksi Menteri Dalam Negeri, Inmendagri, nomor 39 warsa 2021. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Profesor Wiku Adhisa Smito, wedar ring keterangan pers panglimbakan penanganan COVID-19 magenah ring Graha BNPB, nglintangin kanal YouTube Sekretariat Presiden ngwedarang makatah pawarah Inmendagri sane kauwah inggian ring pengaturan operasional sektor esensial pemerintah ring samian level pacang anut ring putusan Menpan RB. Kahanan puniki mamargi sinarengan ring kawigunayangnyane aplikasi Peduli Lindungi ring supermarket miwah hipermart antuk samian level saha nguwah target positivity rate dados 5% saking sadurungnyane 10% malarapan pamargin testing sane rajeg kalaksanayang. Pamekasnyane ring wewidangan level 4 sampun nenten nglaksanayang asesmen nasional majeng satuan pendidikan, turmaning uji coba protokol kesehatan kamargiang ring mall sajebag Bali. Secara umum, pengaturan operasional sektor esensial pemerintah di semua level akan merujuk kepada keputusan Menteri Pan RB, mulai diterapkannya Peduli Lindungi di supermarket dan hypermarket di semua level, dan adanya perubahan target positivity rate menjadi 5% dari yang sebelumnya 10% melalui upaya testing terus-menerus. Berikutnya, secara khusus, bagi daerah level 4, sudah tidak diterapkannya asesmen nasional bagi satuan pendidikan dan dilakukannya uji coba protokol kesehatan di mall bagi seluruh kabupaten kota di Provinsi Bali. Pamekas majeng wewidangan ring level 3, galah ngajeng ring genah irika wantah kantos 60 menit. Uger-uger indik uji coba protokol kesehatan ring resto miwah kafe tertutup kapasitas dados 50%, tur wates galah ngajeng wantah 60 menit. Uji coba protokol kesehatan ring genah wisata pacang kaputusang Kemenparekraf sane kacumpuin sareng Kemenkes antuk prasarat ngranjing screening nganggen Peduli Lindungi tur nenten nadosang anak alit sane mayusa sor 12 warsa ngranjing. Selanturnyane ring wewidangan level 2, pawigunan Peduli Lindungi kalaksanayang ring sektor non esensial, pinaka genah ngranjing medal saking resto miwah kafe ring ruang tertutup. Galah taler kauwah ring genah tertutup wantah kantos 60 menit. Antuk selanturnyane, restoran utawi kafe wantah sida ngayahin delivery miwah take away, nenten nadosang pangunjung sane mayusa ring sor 12 warsa miwah ring makatah genah minakadi bioskop, genah hiburan miwah genah mapalalianan katutup. Inmendagri nomor 41 indik PPKM level 1 kantos 3 non Jawa Bali, pamekas majeng wewidangan level 3, kawatesin pangunjung ring resto utawi kafe wantah 50%. Raris ring level 2 miwah 1, pamargin paplajahan ring zona merah nenten malih kalaksanayang asesmen nasional. Agung Darmada, Bali Post, nguningayang.